Bağadır balalar dostlar. Bir serge 100 000 som salıp Azalgette gelgen İhlas Bayağımızdan Kuk Kanat degen bu. Palvana Arslan Palvan köterdi. Ey dur dur dur. Abaylanız, abaylanız. Durmayın bol, bomaydı dedim bana, bomaydı. Yetkence şap şosta kestim. Sen yapsız mı? Yakşı mısınız? Köp kere zor bol yaptı, o da zor bol. Rasitane degen tulpar men dostlar ağayın. Boran degen tulparları men. Tonti, по кличке Тонти. Тулпарның бире Талонмен келді бірақ. Бірақ Талонмен келді. Бұл тепалық бару, үнші-мүнші отты мәселесін хал қылып қойды. 2. 18 деген тулпары мен Медет бауырымыздың баптауында. 2. 1 серке 200 000 сом салам. Ташкент Қойлықтан келген Қайрат ағамыздың тұлпары мен Аждар деген атауы қайна айда ол бұдан кейін салым бұдан кейін дәрем алмастырамыз бұдан кейін айда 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 Бахадыр Палуан айда жинал таста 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 Жылқыбай ағамыздың баласы До свидания деген тұлпармен Бахадыр Палуан достары Атсыны байрақтымен Талонмен келді ана Талонмен келсе болады дедіңіздер мен де Қазақстаннан Жамбыл атты тұлпар деген Хан Ауби Amin. Şahzat ağamızın lazeri istediğinizden Şahzat ağamızın lazeri. Sancar ağamızın gelip degen tulparı men Arslan Palvan dostlar ağayınları.